Katikukji abang ke lake, khei si tikukpo lake. Lasi don atum, rap atum, pini labangso kachesong along song, party, dhorom chelirle pin pensi ingnilo. Si jok ta bang tame, jok ta nangchetongdun tame, atovar ke ingpu anglo, ingpu danglo. Nanglitum bang tame, lasi mohet, nelitum dak kangni esek, kesung keboi dokok na pu, hithi kevang korte muti atum, don atum, rap atum, dak 90 katekang atum aphan tame chorolo, sai ejoivet, lang ejoivet, nangpajundun akorte atum aphan tame chorolo, lapen dak boha kechak atum aphan tame chorolo, lapen dak ning nangpathetekang ason amung ke avedetlo, voiphit tame lam ethe pen ning nangpathetekang atum aphan tame choro pajirlo don marli atum. Si don atum, rap atum, ningve nelitum daksi sangpo, labangso adim sangkokpo lapen puthot penap adap kangthanglo pulotangte dak kachesong ingni thuphitpo. Lapen arni kangsam an abangke dak Jirikindeng along abangke kangtonlo, dak ingtondet nelitum puthot along kaprek adim nelitum kachesong puthot chengpon thupo. Si don atum, rap atum, rui thule thotlo, PGR, VGR alongle puke monit monor atum hem kachokimji, sai katikiji hala puson alongle kali. PGR, VGR puke ilitum kachopangreng achelong chainong, halabangso achelong chainong kapachopanji aphansi adim kerai. Non dak PGR, VGR pusi pulo, areng kelong English alam pen. Hala kachini abang sungkrung tahai. Seta PGR pulotangte non bisar alam forest pulotangte lake thengpi thengphrang marat api aphan keraipi alongle lo. Sonthotsi pini PGR, VGR pu alongle ke ilitum arat kachopangreng achelong chainong kapachopanji adim lo. Hala puson alongle alongsi pini arni abangke ha angtan pen kevang akeche kebe akona mana aso atumsi dak ke hem kim longle kali abang hadaksi ingchin arlong sangti pen non abang hem chikim hetlo. Neli nangpachinilang, laso PGR along alongle arlo don 2000 angbong pen don 1000 lekai atum ke ahem ke pini ingchin arlong sangti pen kachokimtang ahem saiselo. Lapen hala kachikim kelang atum ta ki-un-e le kachikim ke kali, kiduk det keboi det le kachikim ke kali. Seta hala aning arlo konane konane kamatha dolang, mo arnisi thur nangkokji bo pu halaso kamatha ajoinesi pini dak ahem ari chikim kedet puchot. Seta akhi do, adat do, ajakong do, hala puson angdengsi do. Si don atum, rap atum, nangli pen neli non kachesong along nangbarvek neng don marli atum. Rui thule thoro nelitum dak komatne asong aphan pangtui nang, komatne asong aphan pangdai nang pule kevang kali. Pini labangso PGR alongle along kona mana aso atum dohetlo. Nangli pen neli laso Kopili adolong kekap pen arbi ar-e langponlo pulotangte ilitum chinilo. Karbi arong dak ko-an do, don ko-an do, ilitum chechinilo. Labangso alam ilitum kachethan kirui varet nangji akenang masi ave. Lapen itum charju nang. Pini penap jongsi labangso alongle along pen tharlele pulotangte non 10,000, ya, 10,000. Non 10,000 amuluk adim bang aphai nangchanbom nangongbompo, aso asu nangchanbompo, adon arap nangchanbompo. 10,000 akeche kebe adim. Non ningkan pho ningkan kep adim ke 15,000 nangplengpo. Mo arnisi 20,000 nangplengpo. Mo arnisi 30,000 nangplengpo. Mo arnisi labangso aphelangpi pu adim ke ilitum emek kechar angkrak avedetji, ilitum echethe kevangji adim chelongledetji, don marli atum. Neli pini charjulang, pini Karbi akhei aphan charjulang. Komatne a-Karbi ha Bihar dam pen election kethur chepaidundet abang dolo ma? Seta ilitum a-Karbi Anglong arlo ke ha Bihar pen kevang abang ta dak council arlo anghoi kachelong abang ta dolo. Arlung kan dai. Konatne ha UP Jharkhand along Karbi arong don 10,000 sengdet pu thekdam longlo ma? Konatne ha Kerala along Karbi atum don 10,000 rong sengdamdet pu atum chetheklonglo ma? Avelo. Laso a-Karbi Anglong thethe bibi ta la-an vetlo. Laso alongle le ilitum cheraikom ke pulotangte avelo don marli atum. Pini akesung ha ahoi pen ta nangkepet. Ha ahoi pen ta nangkepet, longle nangkepet. Pu Meghalaya pen ta, ha pu Naka Nara pirthe pen ta, ha Nagaon pen ta, ha Golaghat pen ta, ahoi adui pen ta nangkepet. Pini ha ahoi adui pen nangkepet chot kali, dak Karbi Anglong angbong chitim amat ta dak amat ta pini labangso akeso, labangso longle kekon nangchenglo. Neli mohet apinpurlo. Diphu rongsopi along lapuson ta dolang. Karbi abangphu amethang alongle apota che-ot dong, alo che-ot dong, amen ta dolo. Alongle apota che-ot dong amat alongle kacherai thu abang ke komatne a-Bongali, a-Bihari. Dothip. Toibom ta thurthe, lapuson angdeng ta dolang pini. Komantulo klem pulo ke? Mo a-ovelo ma? Komantulo klemlang laso aputhak ke? Lahelo pini Karbi Anglong arat atum amethang methang aphan kacharju nangji abang ke. Labangso akeso ke aphi-ong ingar-ong, aphi-ong ingar-ong ipo kali. Labangso akeso, labangso akesung ke aphi-ong ong-ong, aphi-ong nangbat-ong, lapuson si nangmanji don atum rap atum. Non chechak un-e bom tanglo. Aphrang phai kalekha, phai kalekha census ahut bang thekser thekser atum than. Aphrang ke Karbi Anglong arlo bang pharo, bang pharo angbong pen kona mana aso puke bang phli vet lang pusi chethan. Non pen ningkan 70 aphrang alam. Bang 100 angbong pen kona mana atum bang phli vet lang pusi chethan. Seta pini arni an non aningkan an nangkele thu abang ke pharo angbong pen ilitum abangsi achitim ta ave chotlo pu angdeng an nangle tanglo. Non laso ateng hong pen kevang atum aphan kekhang ave, kelang tarlip ave, pini a-documents kecheck abang ta ave. Pini penap komatne akeche vang pen kopine achana motor nangkejor apu nangpotphrong ta jok ta arjuser abang ave. Komatne harsun hanso nangkejor lapu nangni lun akeche aphan ta arju abang ave. Tarlip abang ave pu ingpu phin jok ta vangme, jok ta nangdome, jok ta longle namme, jok ta dak asor lo aphan chepangri me, hem choboche me, hem ri chuki me pu ingpu ang ingpu dang pulo tangte, pini ilitum achitim ta avelo pu adim abang ke non ningkan 30 40 aphi abang ke 100 angbong pen abang ke ilitum Karbi aso atum abangsi bang 30 avedetlo tangte pu arni nangleji. Halabangso arni meng kiku Mo neli vang ala jo alang. Ke ale avelo, halabangso arni ilitum ining kache-oi abang ke ale avelo. Athema halabangso arni abang ke ilitum chesong ingtung ong sita, jong hele ining hangthong kep sita un-elo. Athema halabangso apor an abang ke nopak apele ke-otji kalilo, arangso si ke-otpo, lake ilitum chuthidun ta un-elo lake. Ot ta pachibun-elo, lo plot ta bangpondet, halabangso arni nangleji. Si don atum, rap atum, PGR, VGR along le kopi apotsi la elongvet alam non pinpur chot ma pulotangte, don atum, rap atum, dak pensi katharle cheng nangpo. Dak jongsi nangchunlo pulotangte, along kaprek adim katharle un-edetji alam ke vangvelo. Lapen jongsi dak un-edet, la PGR, VGR pu dak Kheroni Phelangpi along kedo adim along pen tharle un-edet pulotangte, along kaprek ta klem unlangpo abang ke emang ta hema nanglo ilitum. Lasi labangso a PGR, VGR abang ke pini Karbi akhei lapen Karbi Anglong aphan asat kelang adim dak helo. Dak helo ilitum aphan asat nangkelang adim lo. Kachesong pachun unji ma un-e ma, kachesong arjap thip unji ma un-e ma, kachesong ining kehang veklo ma kalima. Pini dak helo, labangso a PGR, VGR along helo, pini ke Karbi akhei aphan asat kelang adim lo. Lasi neli puthulo, dak le ke-unlote, along kaprek adim ta itum ke-unlo, katharle unlo, dak le ke-un-elo pulotangte la emang ke heman tap abang ke ilitum kangtonsi kemelo, athema lake apor kachepanahok, jakong kachepanahok ason mandetji. Si don atum, rap atum, lam kephar akenangsot, bang sarpalamthe, abi pen ahiru, abong pen amarthu pu asonsi, adim pen apor ta pachetongdun akenangsot apot, pini along tin abang ke song chepar pukrai, song alama, song amen, etehang along chibiponkok pen ke along tin amat ke ilitum sai abang kedeng ke-un-e. Ma kengki chotji pu chinisi pini alam pen alam, adim pen adim along abang ke ilitum song lapen dhorom aphan aphi chibisi khei isivet chingrum nangpo adim ta kachingrumdun akenangsot pusi pini dak labangso kachesong achatai along ta ilitum song dhorom party chilir le pen pensi ingnilo. Pini ke itum khei isi ok ivi isivet atum aphan ke anghap bang ingpu angsi pilo. Pini Lammet Amei punon, Youth Festival along punon, Riso Nimso Rong Aje along tame ilitum song party dhorom chilir le pin pen ilitum jutang apharman abang ke ilitum haladak jutang karcho ahut abang ke ilitum lahai song party dhorom chilir le pin pensi itum chatai isi along itum dothek. Halaso kedothek ajoinesi pini jutang ta reng-etlo, lammet ta reng-etlo. Jo lasonsi longle phelang alam nangleroklo. Ha kachesong nangkecheng ahut, Thangthang achiklo ahut ta ilitum song party dhorom chilir le pin pensi nangchenglo apotsi halabangso angthun ta donangji. Lasi ha nangkecheng, ha aphu ta jongsi vophu pulotangte ha army an ta vo army nangpo. Jo, ha aphu bang kaprek lapen army kaprek pulotangte hala abangke kacheton-telo pusi matha nangkokpo. Lasi ha nangkecheng ahut vophu pulotangte non nang kapajut ta vo army nangpo. Jo lasonsi ha nangkecheng ahut ta jongsi song party dhorom chilirle pulotangte non angthun kangthun lapen mo kapijut labangso akachesong kechun an tame song party dhorom chilirle pin pensi labangso akachesong la PGR, VGR pu aphuthak abangke itum pachun nangpo. Lapen akaprek, methang methang asong pachedam nang, methang methang asong pacheklem nang, methang methang asong apharman sai pacheklem nang, halabang dak labangso achatai pen kipuji athai ave. Te bonsitame labangso achatai along nanglelo pulotangte ilitum Pini kachilir nangji abangke ilitum khei isi, ok ivi isi, halabangsi chilir nangji pusi ilitum pen hok thebo lapen la, lasonsi dambomlo. Si don atum, rap atum, PGR, VGR akachesong bom along isi asong keseng dothulang High Power Committee pu. Halabangso High Power Committee along kedo atum aphan pini labangso achatai pen karju lapen kachiningri alam. Eviction kopi apotsi klemkledetlo pu jongsi Karbi Anglong Autonomous Council a CEM aphan arjulo pulotangte alangli rat aphan kethak ke kaiketa nelitum la High Power Committee pen chingki bomlo, chingvai bomlo pu ningje bom amat chiklo jon sirkep abangke lapu padampin. Lasi halabangso a High Power Committee along kedo pini Karbi Anglong along thek muchot, re muchot, abidi do muchot pu atum lapen song along keklem atum, alanglitum pini Karbi Anglong arat aphan lam karchipi nangpo. Komantu ansi labangso a High Power Committee along dodun lang ma? Ningkan isi ingthang let eviction klemkledet ta High Power Committee along dodun bom alang ma? Ningkan hini, ningkan kethom ingthang let eviction klemkledet, tharleledet ta labangso High Power Committee along dodun bom alang ma? Ma komantu an labangso High Power Committee along dodunji lang ke? Halabangso alam abang alanglitum rat aphan kapeklar abang kenangsot. Ma tangte alanglitum labangso High Power Committee pen cheterek dunde, chi-o dunde pulotangte mo arnisi laso PGR, VGR along pen eviction mate katharli asai angdeng dengdedet pulotangte hala CEM, EM atum along kacherapdun lok High Power Committee along kedo intellectual mate bidi sar atum lapen song asong jalin atum, alanglitum ta Karbi Anglong arat aphan parpu nangkokji, halabangso adai che nangkokji. Alanglitum ajoine pen tame eviction abangke chunchedetlo, chokchedetlo pu halabangso adai abang alangtum parpu nangkokji. Alanglitum ning hanghe sita parpu nangpo lake. Si nelitum ahin pen chiningrilo, High Power Committee along non kedodun nangji akenang ke avelo pusi nelitum ana chechar athema chiklo jon sirkep sose apor dametlo. Seta nonpu anta eviction keklemji angthek asimsap angring amatsi klangdelang. Non Karbi Anglong Autonomous Council pen nangkeklemthu abangke fencing, fencing kangkai, pai kangkai si keklemthuji tangho. Kuti pho sose atangka non tender non kehang. Kuti pho a contract non kipi. Kopi pulo? PGR, VGR alo fencing ingkai nangji. Komatne fencing ingkai nangji pu kachesong abang doma? Jokta ave. Kopi aphanlo fencing ingkaipo ke? La keche kebe atum katiki anok chelong chainong chudet nang pu tong kaphere ma? Latong kerai piji pu ma? Hala sok abang bi vo phak chudet nang pu tong kangkai piji pu ma? Kerai dunji pu ma? Labangso fencing kangkai pen thang akenang ta ave, thang ale ta ave, nelitum fencing le kenang kali. Labangso PGR, VGR alo dampo la CEM, EM atum. Kopine a poster print oi oi po dak lapu som damlok hala le kenangji kali. Pini labangso a PGR, VGR alo kedo ahem keche kebe atum kachekimtang ahem abang ruvek nangpo. Haladak akeche kebe atum aphan dak pen tharlesi Karbi Anglong alongle adangpi along ke nahok ta adim ke chakchedem nangji. Dak Kheroni Phelangpi along pen tharle phur amat dak Jirikindeng nangbui hu. La kroi thekthe. Ha Phelangpi along pen tharle phur amat ha Chinthong pidamkok, Amri pidamkok, ha neli bidamkok la kroi thekthe. Karbi Anglong pen katharlelo pulotangte ha Karbi Anglong pen angtan konat ma bidamji. Chujeng batjir sita, chujeng batjir sita Karbi Anglong alongle pen angtan nangpo. Halabanglo ahok pen katharle ke. Si don atum, rap atum, choningrilo, nelitum kachesong atum arpu ke lahelo, Karbi Anglong atok ano dam pen rat aphan kethan dam, kapachini dam, ahok pen alam kapale, hala helo nelitum arpulo, lapen nelitum kaningje alam along arvi ar-e kangsaiji, kechok kechokche kangsaiji ke nanglitum arideng si dolo. Lapen halaso katharle, katharle puji alam, eviction keklemji alam ke lake nangli pen neli alongsi laso ajakong abangke dolo. Ilitum jongsi ining isipet, ilam iki isipet pulotangte, akemang isipet pulotangte chunvekpo. Lapen komatne abang tharle nangji, komatne abang tharle nangne, komatne abang thalang, komatne abangke apor padam sinang pu jongsi ilitum alam aki abang chokjam pulotangte, kechunji abang ke lake ningthe un-elo ilitum. Lasi ilam ithevet, eviction klemnon. Labangso a-PGR along along pen eviction klemnon. Lapen dak pen ahem paru serak oi. Ahem paru ri aphrang tame, laso PGR, VGR arlo kedo akeche kebe atum beha bepar keklem, hithi kulat kedo-an ingkir klaknon. Hithi kulat kedo-an ingkir thainon, laso PGR, VGR arlo kedo akeche kebe konat mana aso atum kachojor kacholan ahithi kulat an ingkir klaknon. Laso PGR arlo kedo akeche kebe atum katiki anok asok, agehu ahan an pachem noi. Pachem thai pen dak thengpi nang-enon, thengphrang nang-enon dak. Tame dak pen hem abang ru nangpo, lapen sai katiki abang laso a-PGR, VGR arlo abang ington nangpo. Lahelo, labangso akachesong pen, klardak pen akemang ke lahelo donmarli atum. Lasi laso aphuthak ilitum elam ede isipet nangji, ilitum chokjam kalidet nangji. Lasi dak Jirikindeng sitame pherangke kedo-an atum, thekre muchot atum do-an tame, ilitum asong aparty adhorom le prekjam sitame, laso a-PGR alam abangke ilitum elam ede isipet nangji pu anuttin dak kachematha thurepji aphan, kamatha kachepechok thuji aphan ilitum ahin pen abangke choningrilo. Si kaningjeji atum ta dolang, ningjebom dobompo, kachesong alun ta rotbompo, kachesong abangke penap arni kangsam anta lake dopo, nangtum aphan pachiniponlo. Kardom. Anthem song ithong lo ma. Pini phone. Song nam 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 lo. Song. Si donmarli atum jasemet pen abangke, ilitum mo pen aphong phong taram piklo tema. Labangso kachesong ke lake kacheter lapen kacheparju. Kacheparju lapen kacheter. Labangso kacheter kacheparju labangke non Karbi atum hemprek le hangji ta longle si nangji. Council le doji ta longle si kenangji. Isi akhei along akenangsot nai pen longle. Isi akhei along jongsi akenangsot nai pulotangte elongle phelang helo akenangsot nai atum sining angsong le kedo nangthe kali. Labangso hemprek longlok atum sining angsong le pon thekji kali. Labangso non kedo bom a-council ta itum ha sining angsong le kepon thekji kali. Labangso longle alongsi kedo nangji. Lasi anparta me pini labangso Karbi Anglong Autonomous Council ahin pen labangso eviction keklempo pu labangso keklemklere, labangso eviction klemji pu aphong aphong kapachobai amethar aserang ahoi chepatherong. Pini alanglitum aser rup pen Karbi aman apeng chelanglipin pen Karbi aman peng pathedepin pen Karbi arahi abang chelangphrot pen pini alanglitum amethang jongjong ale chematha vang pini Karbi keche kebi aso atum abang Karbi aphan kachinik kaholo ketheng kechok kitur kesak avi aphik ahele amu pen. Ta pini Karbi Jutang Asong along pini Lammet Amei, pini Karbi Jutang Asong pini jutang amen pen jongsi pini ning isipet dothek, pini lammet amen pen jongsi ning isi dothek, pini lammet ta kenangsot dai pusi pini Karbi atum lammet lamchong achatai lo pini, pini Karbi atum ning isipet si do. Pini jutang jumpa ta jutang pulote Karbi atum isi khei raje. Halabangso khei raje pu apotsi pini Karbi atum ning isipet si do. Sita halabangso asong amen pen jongsi halabangso achatai along si ning isipet jongsi dothek pulo tangte hala pen anparta kenangsot nai pen longle. Tame pini longle amen pen anta pini Karbi atum amek prang thekthelang. Pini longle nangkithi, pini longle nangkacherai, pini longle apatta che-odong che-odong ta bang nangcherai, achar achar pen kelang atum keche kebi atum pini longle nangcherai bor-idet. Longle nangcherai chot ta kalilang, nangketheng, nangkechok, nangketur, nangkesak anta pirthe do-etlo. Tame la anta pini Karbi atum ning isipet do thekthelang. Lasi donmarlitum, non ke labangso aser anglong, labangso anglong aphan ipi Karbi Anglong pu jongsi ningje thek pulo tangte ilitum Karbi arpu abang en thek nangpo. Party arpu kali, song kali, dhorom arpu kali, jasemet pet pini longle lapen khei lapen khei aman peng lapen Karbi arahi kapadoji aphan abangke pini Karbi atum ning isipet pen, nang ta Karbi, ne ta Karbi, nang bang along ta Karbi avi si do, ne bang along ta Karbi avi do, netum party kali, song kali, dhorom kali, Karbi tangte Karbi pu halabangso chepathe pen ning isipet do pen labangso longle keraikomji aphan pini arni non akeliji lang apor tame itum ahir kachipi si arong dosak pen kosong dengtong ahir kachipi de same erset prungset pen itum kachesong kapangdangji aphan kadokave Karbi do-an tame Karbi pu chichinirep pen Karbi pu arpu chichini pen anuttin ta halabangso kachesong aklam along nangpalepet pen nangkarjapet aphan si kanui ta chuli biklo. Halasi kacheter chot sitame pini ladak kachesong aklam along anuttin abang pule nang-ingdunpet un-e, anuttin a-Karbi le ladak nang-arjapdunpet un-e pusitame nang-ingdun nangji lapen nang-arjapdun nangji pu nelitum pupe. Nanglitum ladak vang pen lamthe nangkarjudun pen dak kaprek kaprek kulat kedo atum pen kecho kedun ason nangkethon, tangka mahai 20, 30, 50, 100 nangkethon, pini han kachojor atum pini 100 nangkethon, hala helo si kachesong angthek, hala helo Karbi atum ning isipet kedo angthek, hala nanglitum aning arlo pen nangkamathadun, nanglitum aning arlo pen halabangso kachesong lapen Karbi chepathenei pu kamatha, hala helo jasemet pen akenangsot nai. Pini dak kachesong along armung dopik nangji pu hala le kachesong kali. Pini hala le kachesong ke ning aklong pen Karbi atum aning arlo pen kachesong. Ne inut Karbi lapen ne bang along Karbi avi do lapen pini longle lapen khei aman peng along party song dhorom chepathe nangne pu halabangso kamatha pen hala nanglitum kachesong aklam nangkebar hala helo si ning isipet lapen isi kachingri angthek. Lasi kevangji lang apor tame laso abang karjap kacheto pen chepathe seroi, chinghon seroi, kechokche kelele do-an ta chitia seroi halabang ta nangpo lapen anparta me lahai Karbi Anglong Autonomous Council keman me kedande kethekthe kerere lapen jongsi keklem un-elo pulo tangte alanglitum ta thangbak me lapuson pharai rok pen hadak kedo nai kenangsot avelo. Alanglitum jongsi alanglitum hadak council along kapangni toi ke alanglitum hadak me thengtut thenglong ason donoi phanang pu kali. Alanglitum hadak council along kapangni toi ke isi anu chokpi ason Karbi Anglong Autonomous Council mate labangso Karbi Anglong aphan kerai thip pen labangso nujokpi aphan karjak thip pen ningkan 100 aphi tame Karbi akhei rengdok renggil aman peng pen thei chenglok pirthe son suri tame arjap thip pen pirthe ruretik sining ruretik Karbi Anglong thir-et pen lapen thirklong pen kedolongji aphansi alanglitum halabangso anghoi along kangni. Lasi man me dande pulo tangte alanglitum ta akehai Tuliram Ronghang, akehai Amarsing Tisso pen chenglok tin Karbi Anglong kachari atum an tame nanglitum pini party along keklem tahai, ta laso party ke penap penap diki avedaji. Nanglitum pini nangli arpu dokok tahai, ta laso arpu ke ningkan pho aveji, ningkan apho aphi lo pulo tangte nanglitum somar atum tamo arjap athai avedetna. Pini Ronghang hem ta pini komane Chonghan ahem mande tahai, komane Tisso hem ta komane Das ahem mande tahai, pini komane Abi hem ta haladak ta komane Sharma hem mande tahai. Lasi jasemet pen non ke laso Karbi Anglong ke Karbi alongle, Karbi ahem arit lapen anparta Karbi atum adim aklong apotsi Karbi alongle pu chepathe pen Anuttin ta Karbi atum ning isipet pen kedo pen karjap pen chinghon seroi charjap seroi pen kevangji lang apor birta jongsi nangkepilo pulo tangte kachesong Karbi karjap, Karbi kachepathe, Karbi kachesong pu jongsi arjulong tanglo pulo tangte labangso kachesong ke lake party kali, song kali, dhorom kali, Karbi kachesong lapen Karbi karjap apor nangli tanglo pulo tangte edon inut pirthe son suri asai le do pusitame halabangso kachesong lo nangbar pen pangchuningri-iklo. Halaso arni ke kali pune Karbi Anglong ta ingkir klak nang, Karbi Anglong ta pangsamri nang. Halaso arni keprung dun ke Karbi alongle amen pensi prung nangpo, Karbi ajakong, Karbi aman apeng lapen Karbi arahi kapangtangji aphan prung nangpo, arjap nangpo. Lasi kadokave don aphan sitame nelitum me choro-ikpiklo. Nelitum aphan sitame dak kachinghon angthek nangchepaklang, lapen karjap angthek nangchepaklang, lapen kachetong angthek nangpaklang, lapen ilitum dak kachesong atum aphan, Karbi atum ta non ta a-ok avi dolang, Karbi atum ta kachesong aning dolang, Karbi kachinghon aning dolang, ko halabangso kapathe pen nanglitum dak kengkam nangchedor pen sika kep ingkoi apharo alang pen asa pen kecho kijo so nangkethon nangkerap pon ning sampik choro-ikpiklo. Ansose chiro seroi nang anuttin abangphutin nangkachepaduk keklem kedam nang atum ai selo tema. Ipi Karbi puji kubom, ipi Karbi amen pensi pini kiphi kechan a-Karbi, ipi Karbi achulang kiphi kechan a-Karbi si pini pirthe tang kechan a-Karbi ilitum sitame pini labangso Karbi Anglong aphan rai thekthedet. Apotsi kadokave do-an aphan sitame arpu abang en seroi nang, deng seroi nang, sino nelitum dak kapatusi Karbi khei alunjir anthem song abang arjap pen nelitum labangso khei alunjir abang anuttin tame dak aduk rai kedo atum tame Karbi si kachepathe, Karbi si man pen kapadoji, Karbi arahi si kapathe lapen Karbi kachepangthek si party song dhorom kali, Karbi kachepangthek si ilitum jasemet pet ke laso amei kangni apot dak adung arai kitum ka labangso ase karjulong atum do-an atum ta nanglitum labangso khei alunjir ahut an ke Karbi aphan man kechipi lapen Karbi kachepathe pu labangso khei alunjir kelun ahut abangke nanglitum arjap pet pen kedo aphan chuningri-iklo. Khei alunjir lapen det pulote pining bi aphan ke lang si itum kangton pon puthot pen abang pensi ako puthot itum chek pon thik pulasi. Non abangke khei alunjir lasi dak tebok terai kedo-an Karbi bo atum anke inglong aso atum anke Karbi akhei alunjir mate Karbi anthem song kelo de sek abang ilitum ning che-ot dong pen, ning klarsap pen, ning ingthir-et pen Karbi aphan man kachipi pen ilitum kachepathe aphan chuningri-iklo. To tangte. Dak adung rai kedo-an atum tame, anuttin tame lapu pathe seroi pen. Anthem song hai. YouTube along. Mobile along connect. Pe kami detlo. Bikram along mane tu mas. Robinson along dopo, back dopo. Tonte dah. Jasemet ilitum non abangke Karbi atum kaprek kaprek akhei atum asonsi Karbi kachepathe abang charli nangpo. Akaprek akaprek akhei atum asonsi pini Karbi komatlo labangso alongle, labangso ahemrit ahemphu komatlo pule itum chini nangpo. Pini komane a-party, komane BJP, komane a-Congress, Karbi Anglong kekim kali, pini Karbi Karbak aso si labangso alongri kekim. Pini iru lang sina sarpo pen chenglok pirthe son suri dak ilitum nang Karbi ahamphang along kedo kethek kere pen ilitum aphusar phisar atum si pini nangkepi. Pini komane party, komane dhorom neli Karbi Anglong kekim kali. Lasi jasemet pen Karbi kachepathe abang si itum charli nangpo, Karbi kachinghon non kaprek prek lang nangpu nang. Boro atum punoi, Dimasa atum punoi, Chomang atum punoi abangke Karbi akhei bang hala dak ke bang halabangso akhei atum ke bang amethang akhei aman peng alam along pulote abangke kaita ning isipet si kedo abangke kaprek kaprek alam pen chebongji charvoji tal longle khei lapen bang khei aman peng lapen khei arahi alam nangli tanglote bang ning isipet lo thek. Lasi pini BTC bang ilitum 1950 pen itum Sixth Schedule itum council kelong sitame pini arni anta hala itum Karbi Anglong Autonomous Council konat kedo ke. Sitame Bodoland along BTC along Boro atum 2002 ningkan ingkoi vet tang council ajakong kelong sitame non ningkan ingkoi vet tang so council ajakong kelong ta bangke non BTC ke Bodoland konat along pini kele ke itum chophodunde. Pini Dima Hasao ta pini bang ingking ta si kedo. Pini Chomang atum ta bang Chomang akhei bang isi arahi do basi bang hemprek chelong. Lasi nangli don nanglitum ilitum labangso ining thir-et pen Karbi anthem song mate khei alunjir itum chepathe bolo na. Choro-ikpiklo donmarli atum, the man kachipi, Karbi kachepathe pu ilitum le man chipipe, ili le chepathethe, ili le cheparo kake ke masi chepathelang. Sonthotsi labangso alongle aphan jongsi Karbi atum le cherai re te bang kaprek akhei atum bang pen labangso alongri aphan nang rai relo. Kaprek akhei atum, kaprek akhei atum bang pen achatai pen bang pen dak labangso alongri, labangso alongle nangkeraiji aphan nang relo. Karbi ahemphu apot Karbi atum chepahemphu thek nangpo. Lasi jasemet pen kadokave do-an aphan sitame choro-iklo, puthot pini labang penap labangso chatai along chetongthu-iklo nang apor kedo do atum an bang ke, ladak ke party achatai kali, song achatai ta kali, labangso achatai ke lake Karbi achatai. Labangso achatai non itum ladak bang kapinchong pon lake KSA and allies pu, KSA lapen anparta prekjam asong atum tame batu asong amen ta nelitum NA. Jasemet pen ke-en ke Karbi, Karbi pu chini nangpo, Karbi pu pen akenangsot lake sungnai kopi ma halabangso kesung masi arjap nangpo, hala pen jasemet pen athepi nangpo. Lasi donmarli atum, kadokave do-an aphan me choro-iklo.